Hey friends, welcome back. It's me, your friend Unboxing Naga. Friends, I'm back with another new content. In this video, I'm going to teach you how to upgrade your Android phone features and all. Well, without any further delay, let's begin the video. To friends, etia moi moi la phone la home screen ke ahina ase. Etu chike moi setting la app to khuli bole ase. Setting la app khula chike moi niche ke scroll kurina moi personalization la option to search kuribole ase. Amni tu khulise koile to amni ke ekta interface to load hui jabo, moi la phone la screen ke aha nishina. To etia moi la tate dikhai ase icon style koina. Etu ki ase koile to icon style to amni app la kinai style rakhibole mon ase, etu amni tate para set kuribole paribo. For example, moi moi la phone la screen ke dikhai ase amni ke. Aro niche ke thaka la app name, etu to app la naam la size kiman ke amni rakhibole mon ase, etu amni set kuribole pare. Moi rakhi ase etia high ke. Next la aro etu colors ki ase koile to amni la data khan on kuribo time ke amni ke ekta layout to dikhai ase. Etu ki la color ke set kuribole mon ase amni paribo etu. Amni ki khushi pai ase etu color to amni set kuribi. For example, etia moi lal set kurina ase, apply kuri dise moi. Etu che moi scroll kurile to moi la interface to ena ahi ase, moi la layout to lal color ahi ase. Etu amni ki pasand pai ase etu set kuribole paribo. Next ke ase notification drawer koina. Etu la bi amni ki la style ke set kuribole mon ase etu amni pari ase. Hey friends, finally mon video to na khotom hoi ase, aro amni ke video la feedback to kina lagise etu to comment section ke janai dibi, aro moi la channel ke nutun ase koile to like kuri dibi, subscribe kuribi, share kuribi, aro stay tuned, kile koile moi nutun content to chuli anibole ase. Till then, take care, stay safe, and see you soon in the next video.